wachache katika bunge letu la Kisii. Tulijipata tuko hapa kwa sababu hatukusafiri kwenda Nairobi. Tukasema wacha tukunywe chai hapa, tushauriana kidogo. Na nyinyi mkasikia tuko hapa kama viongozi wenu, mmekuja kutuzungumzia. Tumefurahi. Kwa hivyo tuko wachache wetu ambao watasema mambo machache ili tuweze kukamilisha, tuache muende na sisi tuendelee na mazungumzo yetu. Wa kwanza ambao atazungumza na sisi ni kigongo cha siasa hapa Kisii, Mheshimiwa Monyenye, ambaye ataongea na Wakisii kwa Kisii. Kwa hivyo mtakulia radi, tutaenda hivyo, alafu tutaongea Kiingereza na Mheshimiwa Lilian kidogo. Mheshimiwa Monyenye. Litangani kabisa siasa madieta ngoro kwa Mheshimiwa Wilfred Monyenye Yoge, Mheshimiwa Kisii Central Ward ya Ribari Chache Constituency. Litangani kabisa muna mwei wari to minority yakwana roto umerana gaiga ocha kunywe chai na inu mwachire mwatanya obirororo. Ande kirenge kenene gyatoleta gaiga ntumuna motoroche gaiga abana ba MCA ba Kisii County Assembly, Kisii County. Abande bayitumba kale State House na into twenyoraga lero State House ya itenga toikaransita na intura agamba unity y'omugusii. Egento kyo katora batebya abarali muna mwaja askire Jones asomugusii toigwete abatolega ntwe ntoranga kogenda State House, lakini bali bachie tona barabwo neganga yabo, lakini ntwa twatigara unity y'omugusii na intwe ntotageti totebenga mugusii totigare magega igaba gusii bonsi pia siba totegerete emambi yabono abatolega iga aba MCA turange 30 na gintu nabo muranyore kibije kya kirenga abali bagenda State House munanje ku Kisii Central Ward ngo mushimiwa na karo oko represent Kisii Central Ward oyo kokwana no mushimiwa Kisii Central Ward takieti State House na ende gongo tebya baminto bali bagenda amangana amagendero jusi abagusimba arwa State House kiwikibere kyaitire balenge ange 6,000 amona abachumbe baito bagusii amagendera asabwa onsipi aya serikali enene narugwa muna ekiro yaito ya daraja bagateba 1700 ekwerende kwagachwa Nyambera 350 egetikia ndege na ende bono nche bonkumeti wae totaringe kurangiria omu president yoito Ruto ache gusiga iga State Lodge na intogendo muna abachore be chi ward mbali ya 45 na nominated na into atumiro muna kogenda chi county chinde yusi mwe guna agenda siaya akarujibe zitanga na besa nalengo mapei akarujibe zitanga na besa amagendera na ende togotebigwa ingaba MCA tochigosaba narali na ende tobwate kimilioni 13 kipilioni 13 kipilioni ekyo kibwene tokora amagendero aito echi ward 45 amagendera national abachumbe baitombara okianda Kisii County banyasabire naenda twatebe tukutogende tukikoboli aba MCA na yako enda chiwodi cheito 45 osenari ye president yarwa ntugo twasabaiga president tigeje commissioni project yecho torore chiere wone gakero muntu neresi yari na inke munante neina na intuntu bwate eri yeito egoro kwa Fred Okengo Matiang'i mwanya getinga 20p tobu mwatisie na ende chikura njaja kubwatwa tarehe 29 omutienyo kianda twalenga IPC aliye Dovis igabana baito limwe bwatire bibandi onde tatigara tabwata kebandi ende ntutorore wasainiria se Kenya wabeira muna abantu baito ende twakero yo minto ekoko igo numu mwanya getinge gatoberi bweri buya mono sana baraka sana mwanya getinge nteno mongina Patseba Sanaya oyore nominated MCA ya Kisii County Assembly na ndo mongino maendeleo ya wanawake Kisii County igona amentire esinia yeito na ndo tokoraruke mamba okurukwa Monyenye Yoge aba inche gongo kwana igoro abakungu bagusii na into twabyarira omwana oyitwa moiriri ateire nabagaka bakabugie bichuria ekero bara twanyorira omwana omoisia
omwana oyo itabiru Kenya ngimokoro ku Fred Okengo Matiang'i minto omwana ono ko bwate nababunara abe nero koro kya abantu ngana nche nibwate omwana lakini omwana to bwate noyo bweri igori okoreire Kenya ya moitabire abasayi baito ba moitabire abagusi baito n'abasaba buno mokungu okogongia totare ko begente kemo amagenderero mbuya aba MCA baito guishi well una twabatebetie leta amagendererayo lakini monyore amagenderera itari gosalio e unity yo mogusi ta salio bamo bwo mogusi onde tagende ensemo igona abasorora enkero Fred Okengo Matiang'i naenda abantu bande baitabire omogusi kayora abero nyebisa kubinde bya itabire etoke nayo koburuga nayo gwako omwana wa matobe nayo gwako omwana oesike ngakibono ora abarwo omogusi injego na unka mukono mwanya gitinke oyo minto sinia monyenye muna igotore gente kama abagusi naende totigarete ko bamo omorembe nasaba no bo bwakisi etwembura cinko bachiake omogwerendoro mogasose ekadi mobwata basubati baito abamura igoti ye enkobe gotwaka guchete benga biamono sana musasini moya misiyogo chitite dai tenkwa namba ngana makesana lakini usogotebaiga democracy no ane kere tuli assembly bakengwanjira nabali na abande bakana etwa ikaranse assembly tukaigwana nanga tiga abande bagende Nairobi nabali bachi etororo ebagoteba namagendero bakuyi tubwati michando kabara toletera magendero gagusi na indu tuikirane buna chi county chinde chiagendereire tunashukuru tubwati michando bali bachi tukubasabira amaya bakwana ne president bareta magenderero buna batebire egento gyukanta etegotebe kemo Kenya ya itabiranire amangana Fred Okengo Matiang'i kurigyo president tali ntubu nabagusiitwa moreta yaretu naba Kenya igo ntu twatigarete maegaga asing'encho torengerereti ng'ao bande tiga bagende lakini ntu twatigaire togotebanga umuntu tobwate tokoni Fred Okengo Matiang'i no bakoreta amagendero magoso tayo kiagere constitution ere goteba toewa magendero twe twens bono magoso tayo abachire kuya magendero tokubasabira amaya bareta magendero lakini igabugusi ntwe tokoni na Kenya ngima etokoni Fred Okengo Matiang'i une president yeito kiagera tufire tinga Kenya tiragenderera buya etotaeta ekonye kiagera ekero ukurigiria saringe ministry kurumaega okorire gashiringe abakenya bakorete kiri baitabiranite bono abakenya bakoranga ise kwa guribaga na barakore gasingia igo ntwe tora asogo support Fred Okengo Matiang'i ngandero omwana oito ogusi nando omwana Kenya werure gokonya abakenya ata baisia bagenda kuya magendero twabasabira amaya tiga bareta magendero tokorerwa magendero gusiga elinto ikirichi county chinde bona chakorerwa magendero rombuya bona one time. Kwa majina anaitwa Walter Muchache MCA Kigoro Ward na mimi samarita ngoro ku Walter Muchache mu MCA Kigoro Ward na inche nabako sangana ba minto watebanga State House tuachiro ekero president yange Kakamega president gacha Kisii State Lodge ekero togoruko mwaka wa 2025 tukagenda State Lodge nande nabatu ikaranste nere tukamweresa magenderaya aberega kuirurwa agukwanika ngana achiete kuyiwa twabere tokomotebia lakini nturara kende ga okoraka ntu togosaba amagendera itu asabite anya ba kanya gubacha naro anyarete bakorera abarusi baita magenderero na intu togoke abagere abere bakanyora magendero bogera matega batari kogenda State Lodge inti kiagera intu tokobetero to State Lodge to maika wa magendero otogosaba amagendera acho atokonye unaba Kenya bila gote to State House ekende ndatebe intwe unaba MCA bakisi tubwate e budget ito tokorera magendero gotora sabe e budget ito ya allocated nero ekora magendero abantu baitu banyanyore kwa jumla baigwe benefits ya devolution ngachi abaikirire ga musi na alia national government ga gocha abe ekementero uja sa magenderalia ye county
so that toski county to Bosio na unity yo Mogusii na nje ngotebye vijana iga mubwate chikura matiangi bwanchiranirwe asengenja tari asengenja ro Mogusii lakini asengencho akorete gasi engia Kenya ngima as a ministry of education a ministry interior akamanyikana ebisa kubinde byonse byatebirenga they are backing him na intubu n'abana youth n'abantu bonse abana n'abake babwate bibande tobwatwara unity toswamaga matiangi toske umoske matiangi go Bosio as a people and as a Kisii fraternity. Yeah, man.